ngasi video se ay amamuk purga lae ado video se kamai tauge gari sina karambano masi akhoi consider tawai aba gari ra kamai tawno adi magi feature na kari kari yawe habdusu pulap khangmina se kamai tauge habdo hoi aina ngangi bisi akhoi gi Maruti Suzuki Baleno gi matang dani ko ado yengmina si ko Baleno si kamai tawno gi laibi aba gari ra tawai aba gari ra as a middle class amoina si premium hatchback car amani ko masa ado yengmina si ko masi kamai tawge manung su yengmina si mapan su yengmina si kamai tawge habdo. So let's move on to the video. So sidle ko mem ki semagi ko sina koi gi unlock yeng si ko adai sina lock. So semaine tahu ya, aduh, aina masih ada hanya nih mudi. Kize kita update poinnya, segi ke mong si yang benda yang dal loy ko, aduh yang si, kamai tahu gak betul, mamang degi, misalnya yang si, maning degi, yang si degi, side degi, nom degi, semua yang si ko. Aduh mamang de kari lagi betul yang minar si, aduh ahan benda segi Chrome koi projector headlamp sigi marakti Chrome amul laga sang na from the last keno salija si sine yam yeng muda yam appealing oi ko ada yeng mina se si kamai to ge habdo sini ko si Chrome light si simla ko simla ga se som de gi torga somna kan bodum sakidoi ni ko ada sigi phajabamna sigi variant koi delta variant dagi horoga projector headlamp se sidagi piba horego adu sige makha di projector wai diko just simple halogen ko sina side indicator chile ko si simple ni ko adu ga seida khoi gi se fog lamp gi housing je anadi khoi gi sigi se keno torom mane anadi di sigi design je anagi all version duga di manade ko sina smiley kidang oi ko anadi sida lo chale si this prop plane de layam bane ado si hek mathakte delta jeta dagi sigi problem je jeta dagi pi bahore ado koina market gi tongana hapsege su ye ko si ja di delta variant ni ko adagi mo sigi keno se sige koi DRL ni ko se sinungdangi matamda yamna se sigi pose nungdangi matamda si sinani ko yamna fajali je lok se mage adagi somda muksapra kanda sagi sigi mayai middle makta da koi Maruti gi sigi Beijing logo sile ko adagi sigi 3D type da koi gi web ki mong da mai grill je am phajai sina yeng da adai makha da na koi gi simple koi black finish da leire samane to pa hen ba kersu to yaude adagi magi engine jo mu yeng ne siko ada silere engine je si 4 cylinder engine ne 1.2 VVT engine ne ado engine gi option se makal automatic su lai ko adagi DCT adagi CVT su lai ko adada china manual transmission ne ada magi koi gi magi power se RPM koi gi kaino da bhp se IT2 bhp ko aduga torque na koi gi 113 torque ni ko yung engine se dum yam busy oi budi oi de ko si yeng da yam neat and clean oi fazna dum sini go khoi gi side profile ge khoi gi magi sigi gari gi ground clearance se sigi makha gi awang mo se si khoi gi 170 mm adagi tire sina khoi gi sidadi alloy wheel oi dre ko khoi gi steel cover tawre si kenone delta variant ni ko aduna ne sigi hek mathak ki variant da di khoi gi alloy lakre Zeta ga alpha ga leri ko si mathakta adai si makha da amaga leri amadu da di muk si su mul lakte ko ti cover se adu si su adum phaje adu tire sina 15 inch ni ko ada yengo sida magi shape se amna koi total hatchback amagi chapcha magi kaino dune sida leri se yengbuda yamna phaje sina mara moraga adigi mu maning kumai to yeng se sini ko khoi maning gi look se kamai to ge da yeng bi adum phaje yeng buda yam nongai aduga sigi kai keno sigi sang bo chrome yo je
시제 그노니 호이 동안 합서버니까 동안 레가 시 델타 베렌더 디시 크롬제 야우디고 마닝도 목 라이고 마닝 시다 코이 케기 레게 하나 시기 그노세 rear visor 실내가 rear wiper adagi si defogger silere adagi high mounted stop lamp silere ko adagi spoiler antenna ko adagi may da silere mounti baleno si thare ko adagi magi sensor si de hape ko delta gi ne ko amma ani ahum si mari sidam ko adagi si da ko to model di si da camera yaw ko ni ko makadi yang saya juga jadi reflector sila nama kasih dah ko adagi kenone boot space ya cam lagi zoom yang tok saya sila deh bagi boot space ya dum sawe it's quite enough 3 magi space boot space ya kenone 339 ne adum pochai marang kaina dum hapa dum yarani adagi koi si magi deepness se phajana lui ko se sigi magi keno sigi arubus aduna ka doge kana koi pochai thanglok thangjin tawu kana khitang di problem tang di laibi adubu okay keso kai belite adu sina partial trace le ko adagi sigi 시트죠 아무해나 거기 자우토할라가 하이디 시트 폴드 떠러간다 아무해나 스페이스 자우톤 비에고 저기서 안 파져야 돼 시다 훅 지들이고 훅거 자 시다 훅 레고 자 네 시다 라이트 야우드래 영민해서 아직 사이드 롬다 몰라시고 사이드 제 시 타이어 캐논 레이래 15인치 레이래 아다기 시다 사이드 인디케이터 시 레이고 시 RBM 니 보디 컬러 니고 아다기 시기 루프렐 시 레이고 아다기 렌 와이저 시 레이고 루프렐 야우드래 데디 door pillar 레이래 아다기 시 캐논 크롬 제 시 캐논이고 마사기디 보디 컬러 좀 라이고 시 포스 body color dum lai bne ade si jo khoina hapsa bane si yor gana hen looks enhance when bahab tare adegi front dum kachu thodopa kana tawde adegi makha da su khogi body clearing chisu yamna magi shape wise yengma khanda yam mong tai yam chana bahab tare sigi makha sigi sang lai abu lai sang lai si phajai ka mapan gi ba koina chatpagi keno se lotion gra kan da manung da kari kari legi have so mu yem ne sigo sanga se de sigi sound je sigi thong gi sound je gari se ek thong thingjen ba kan da ma gi gari gi camera check de have do 통도 수도 아야 뭐 강문에 보고 아도 시에도 사운드 좀 야이고 면 따르게 용고 나 아나 거기다 솔리드 오이바 막 거기다 파워 레버 아도 마망다 개개 레게 하버도 수 영민해시고 스티어링 레래 스티어링 제 시다디 타이더 랩 오이드르고 아도 시 에어백 야오이고 덜 에어백니 세프티 기다 하르가디 ABS 플러스 EVD 야오르고 아다기 사이드 록 실레 레고 아다기 all power window atani ko adagi kida water bottle holder si yaure ko adagi sida speaker si leire adagi C7 sidam leire si suni ko adagi ko steering volume up down to si leire ko ingji ko si volume up down tawu silere ade cruise control sida yaudre ko adagi sida headlight sida up down tawum sile ko adagi tiduna gear lever lere adagi sigi keno simadi
audio system ni ko audio system hai si khoi gi manually hanadi manually loin mak kana to bo yar me do hojiti touch system do ne lak ba ha tare si da delta variant da adai makha gi du da di amuk si oi de ko adai si mathak ta gi di amuk infotainment je pura touch oi gra ada khoi keno so loi mak connectivity loi lai re ko adagi sigi silver finish se sidana hena haidi hanagi mamangi koi all baleno dagi sinamu hena fazai ko fazabe hele ko adagi rear view mirror silere adagi light silere ko yam faze adagi silere mirror silere the mirror yaudra adagi handbrake silere adagi sida cup holder masam yawi ko sida adagi sida armrest komba mayam adum hapna yawi ko si portion dida armrest so hapaga di hena koida driver gi side ki damakta yam nungai ba feel amadi phawgani na khanje ado yai adagi sida space masa moina offer to go sida phone gumba hape yai adagi sida su koi cup ani hape yai adagi sida power charging ko socket USB gi sida charging gi point sila piri ko adagi silere glove box adagi plastic se hard material ne ko yadam fit and finish ti dum yai ko do adudi si mamangi keno sima khoi portion jima loire sisu khoi gi sida mamang je si pi sina khoi digital gi ni ko digital gi sida indicator se happy on to sir ke ko to sida digital ne the pi se ko adagi handbrake indicator silo lere adagi thong hangtok te sida loi ulani ko adagi seat belt reminder silo yawi ko adune sini magi keno se speedometer se adum yengbada khoi gi phajai ko magi blue light oi kai tawra khoi gi yawi se okay then khoi maning side ta mu yeng si ko sangminara ga sini maning side ki keno se si headroom su adum ai 5.10 ni ko headroom su mi yai ko aduga sigi keno si ju space ni room je si dum quite enough adigi si phambagi position khoi sit thai support su adum khara yawi ko aduna si yam relaxable position ni ko si position je adai headrest se yawe ado middle sida phamga do sigidi headrest speed si juloi ma adjuster na thani ko headrest adagi sida hojikan ni sida maya ida khoi gi armrest ana ma hamnai ko ado sida di offer tawdre ado mathang Maruti na muk update la pakanda adu pirak pa yai na khale adu sida su maning da charging point ma piri ko ida si phai mamda adagi hand support om si lai de somda soma lai ko adagi driver side yaw de somda khoi passenger side ti ama yaw ri ko adagi si su magi fit and finish se ida silver gray color na finish to om yaw ri aduga sida khoi cushioning je armrest to wi cushioning am ju sida phajana kana taw ri ko offer to wi ko adune si gi maning gi thudokpa hani ai leite si mangai adu ma sida light spinal lai ko yam phaje aduna aina haning badi sigi gari se on road ta delta variant je on road ta khoi gi 6 on road ta 7 plus kar lai ko aduga top model da di nearly 8 something kar lai ko ado gari se best value for money hair ga di khoi gi sig hek mathak khoi gi Jetta variant duna hena lahon ninge habdi Jetta variant jida piri se alloy wheel pire aduga khoi gi kari loin mak top variant da yaw bu khil loin mak mon da yaw just khoi gi UV cut glass to adu khak yaw da ba khatane atai di almost same ni ko top model ga
ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯂꯦꯅꯣꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯔꯖꯟ ꯑꯅꯧꯕ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯟꯁꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯕꯥꯂꯦꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯝꯄꯤꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍ꯭ꯌꯨꯟꯗꯥꯏ ꯀꯝꯄꯅꯤꯒꯤ i20 ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯥꯂꯦꯅꯣꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟ ꯕꯥꯂꯦꯅꯣꯒꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯔꯨꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯔꯖꯦꯁ ꯁꯦꯂꯤꯡ ꯄ꯭रीमियम हैचबैक कार है सिगी कार सिने स्विफ्ट का सी अनी से खक्तने अदुगा स्विफ्ट की सिने चावबा खितंग हेले सांगबा खितंग हेले स्पेस सु खितंग हेले अदुबो प्राइस ती ऑलमोस्ट सेम हाइबी हाइदी प्राइस सु कैसु यामना खेनाबो नतेको नियरली 50 to 1 लाख की मरकता डिफरेंस खितंग दि लेको अदो हेना स्विफ्ट की दि आई वखंदा सिना हेना फावराइन खले गाड़ी से कोई थौरगा गाड़ी कमाई तौगे हाबदसु खंगमिनसे गाड़ी के मागी कोई इंजन के मागी रेस्पॉन्स है अदुम फजना वर्क तौवेको खितंग कोई इंजन दा कोई एक्सेलरेटर प्रेस तौबो कांदा खितंग लेगनेस हाबि नमगा रेस्पॉन्स तपना लाकपा अदु ओइदेको बालेनो से याम फजना रेस्पॉन्स लै इंजन जे नुंगाई थौबा अदुगा स्टीयरिंग की दम कनोसु फजना रेस्पॉन्स दम नुंगाई अदगी मागी फम्बगी सिटिंग कंफर्ट से सिसु अदम नुंगाइरे मा बालेनोस अयाम्बा लोइन नुंगाइरे अदुबु मंगोंदा खितंग हाईवे दा खितंग स्पीड ओइना थौरप मतमददी हाइबदी मागी बॉडी वेट एज कंपेयर टू i20 होय देवा मा कंपेयर तब कान माना खितंग की यांगे अदुना मरम अदुना स्पीड थौब कान स्टेबिलिटी जे अदम साइड हारगदी स्टेबिलिटी जे i20 होइना खितंग लेब्राइना खले अदुगा कोई माइलेज तदी बॉडी वेट यांग बनिना अमरमदा माइलेज तदी सिनमु हेंजलकपिनेबा अदो मी अपाम्बसे मयाम अमना कोई थाउ चादबा गाड़ी थिने आदि खरा अमना फीचर लोडेड गाड़ी थिने आदि खरा अमना गाड़ी की मसक तसु अयाम थिने अदो गाड़ी से बालेनो से मसक तसु दम फजरे थाउ सु चाद्रे अदगी फीचर सु कैसु थदोंना कोई i20 ga yengnabadi yam kanadi noptre adubu i20 gi tongan ma फीचर एक्स्ट्रा खरसु लेको अदुबु सि एकदम याब्राइना खले बालेनो से मथंग तंजा फंगदी अखोई i20 न्यू जनरेशन i20 की थर्ड जनरेशन दो मदुगी वीडियो सुई अमुक पुदुना लाक्सगे अदो मयाम सब्सक्राइब तौबिरमो चैनल सिबु नुसिबिदुना लाइक तौबिरमो अदगी अखोई बेल आइकन दसु प्रेस तौबिरमो नोटिफिकेशन दो अदोम दा हाना लाक्नबीदमक्ता मथंग वीडियो सेमजरके दो सो मयाम अखोई गाड़ी सिकी मतांग दा कोई फीचर प्राइस अदगी मागी कई मतांग खरा समलप खरा मयाम दा थमजग्रे अदो अखोई मयाम चथो खतोपदा अखोई गाड़ी सीट बेल्ट फाबियो गाड़ी सावरगना हेलमेट उपियो सोइदना अदो मयाम अमुक मथंगी वीडियो दा अनौबा वीडियो अमा पुदुना लाक्सगे वीडियो सिबु प्लीज सब्सक्राइब लाइक एंड प्रेस द अखोई आई बटन कनोदा बेल आइकन दा नंबियो अदुगा मथंगी लेटेस्ट वीडियो दा अपलोड तौरपना अदोम दा हाना नोटिफिकेशन लाक्नबीदमक्ता सो ngasiगidi